Kaitor kaham, bini khairokma hamjakma paiphlaiya. Hallelujah. O sarik phang jora, haino hai Kaitor chwngno sep khlai rw phiyokha. Kwplai khe bini kogo kupulung wngnani bagwi. So chwng bahai khe o jorano magwnang khlai lainani, magwnang khlai laiya. Phaidi kwplai khe bini kogo chwng kupulung laiyanw. Hallelujah. Kwthang kok jeswk chini thanio phaio, sok phaio, kupulung wngo. Aswkno chwng teibo poito gwnang wngo. Aswkno chini yapri teibo kwplai wngo. Tei Kaitorni mungno chwng kuchuk ni slai kuchuk teibo khlai mano. Tang hwnmale lobjaknani joggo tei kebo ya, abo Kaitor simi se. Amen. महिमा हो तेरी, yes. महिमा हो तेरी, ऊंचा और ऊंचा, सबसे ऊंचा रहे तेरा नाम। Hallelujah. Lobjaknani joggo Kaitor. Kuchuk ni slai kuchuk. Amen. Phaidi o jora kaham, special jora, share khai rwlaiano chini takhuk bukhuk jati masak mare kiching rokni thanio. Tei phaidi prayer bai khe surimung bai khe chenglaiano. Hallelujah. Phaidi chwng jotono mukum lainai. Apha Kaitor, o jora kaham nini thani yapharo. Live session nini si phwrwngdilo. Thank you, Holy Spirit, chubanai kaham wngwi logi tongma bagwi. In Jesus' name, amen. Hallelujah. Praise the Lord. Naidi, nwng chukya phano Kaitor nono chukjago. Nwng abo sai mandi. Hallelujah. Nwng manya phano Kaitor nono manrwi mano. Nwng abono sai mandi. Hallelujah. Nini kolom twi khiklai nwng kaphra kha manliya. Hai phano Kaitor kwlaisa khe nono yapharwi ri mano. Hallelujah. Kebo samung nangjakya phano Kaitor nono samung nangjago. Nwng abo sai mandi. Nwng rejected piece phano Kaitor o accepted piece nwng. Nwng abono sai mandi. Hallelujah. Aboni bagwi tinini session abono twi chwng teibo swrai swrai wnglainai. Hallelujah. So jora tangwi chwng magwnang khlai lainani phari Matthew chapter 21 chwng khuluk laiano. Matthew chapter 21. Okay. Chwng verse 2 pori khe chwng nugo. "Go into the village over there," he said. "As soon as you enter it, you will see a donkey tied there," okay, "with its colt beside it. Unite them and bring them to me." Okay. Hallelujah. "If anyone asks what you are doing, just say, 'The Lord needs,' and he will immediately let you take them." Okay. Ang Kokborok bai porimano. Jisu aro sagri khoroknwino hai hwnwi saui rohor gra kha. Bwskangni o kamio thang di, aro sogwi kheno korai chirka bwsa masa buma bai baksa khajak nugano. Okay. Aborokno khengwi ani thani tubu di. Khoroksa swk swng khe, hoda omorokno samung nangjago hwnwi sa di. Hallelujah. Praise the Lord. Naidi, gada. Okay. Bobo hai khe use khlaijak o swngcharo chwng sai mano. As a muni hai khe, mani hilik hilik tisa rwui. Okay. A gada nono oro sabo samung nangjak hwnkhe Jisu Khristo samung nangjago. Bwskangni o kamio thang di, aro sogwi kheno korai chirka bwsa Eke ba donkey hinwi sa o jaga o. Norok korai hinwi saka. Okay. Donkey. Mane, gada. Aro buma bai khe khajak nuga naharwi phaidi. Hallelujah. Maybe nwng o swngcharo, nini sinimung gada hai phano wngwi tongkha na. Maybe nono mang, ake sebwi hai khe o tamni sajinai poja nini thani mang beraui, okay, nono kadulwi tongkha na o swngchar. Okay, gada abo hain bwla na. Lengo hwnwi to chirikhogwi manliya ba. Twijajao. Hilikma hilikma poja. Abo hai khe poja hilik horwi phano nwng o swngcharo yapri saui tongkha na. Gada haino nini sinimung wngwi tongkha na, maybe. Okay. Hilik poja bai khe. Oro gada hwnwi sakhe soya gada abo hai khe ya. Maybe a gada jemon bini poja horwi lengprai ma tongmani hai. Nwngbo haino abo hai phano nini poja bai hiligwi o swngcharo. Okay. Nwng yapri serwjagwi tongkha na. Maybe. Abo hai wngwi mano. Okay. So, je samung tangnai, hai khe ba je abo hai lower category samung khlainai, o special o swngcharo a borom, a respect manya. Okay. Khoroksa officer hwnkhe le, o aswk tai kaham ready. O bo doctor se aswk tai kaham ready. O engineer se, minister se, okay, abo omok se. Mane abo hai hwnkha khe, okay, a borom respect nukjago. Okay, khoroksa samung tangnai, khoroksa kolom twi khiklai nini nokno tangnai, okay. Kwbangma jorao no respect borom manya, aswk tai kaham manya. Okay. Tangwi o kokrokno saui tong hwnkhe, abo hai category o phano nwng wngkha na. Nono kebo respect riya, borom riya, ba achukthai kaham riya, ba nini bagwi kunu a kha samani a hamjakmung borok phunukya phano wngwi tongkha na. Klaisa kok bai khe you are rejected piece, nwng reject phano wngwi tongkha na. Okay. Abo kotor kok ya. Oro Jisu sagri khoroknwi no hai hwnwi saui rohorkha, thani bwskangni o kamio. Okay. Gada, okay. Bar tamni sa, buma bwsa bai khe khajak nwng nukya. Nahadi aborokno. Hallelujah. Tamo wngkha ba gada hwnkhe, tamo wngkha ba donkey hwnkhe. Jisu samung nangjago. Hallelujah. Yes, tamo wngkha ba nwng samung tangnai hwnkhe ba? Tamo wngkha ba nini mungsa phano kwrwi hwnkhe ba? Tamo wngkha ba? Kunu swngcharo sini mungsa kwrwi hwnkhe ba? It's okay. Nono Jisu samung nangjago. Obo se kotor kok. Samung nangjakya, samung chukya hwnkhe aboni kunu value kwrwi. Okay. Nogo rangchakni plate phano tongthwng. Hai phano bono samungo se phwnangjakya hwnkhe aboni kunu value kwrwi. Aboni slai nwng daily je steel ni plate o je mai chamani, a steel ni plate daily samung nango. Phungo mai chana khe samung nango. Okay, sarigo chana khe samung nango. Ani nokni glass. Okay. Hallelujah. Kaitho kaham. Samungo se chuknani nango, samung se nangnani nango. Hallelujah. Praise the Lord. Susi hwnkhe tamkha bo, sor chikonsa hwnkhe samungo nango. Samungo se nangnani nango. So Jisu samung nangjago. Hallelujah. Oro tamni sa, hoda omono samung nangjago, khoroksa swk swng khe norok hai hwnwi sadi, hoda samung nangjago. Hallelujah. Praise the Lord. Jisu nono samung nangjago. Jisu nono maya chao. Jisu nono hamjago. Hallelujah. Kwrwi, boswk hamjagwi mannai. Bo langma rwui hamjak kha. Bo thwi kwtharno kochok rwui hamjak kha. Bo bini bahanno swkagwi hamjak kha. Bo bigra wngwi nono hamjak kha. Bo khwktwi musujagwi nono hamjak kha. Bo usta rwjagwi nono hamjak kha. Bebakno khlai kha bo. Hallelujah. Boswk hamjagwi mannai kebo kwrwi, a hamjaknai Jisu Khristo nono samung nangjago. Hallelujah. Kwbangma borok kwbangma kok sawi tongo nini ukuluk bwskang. Yagra debra, a borokno kok sadi, ano Jisu samung nangjago. Ano Jisu hamjago. Ano Jisu khairogo. Bo ano khibiya, bo ano yakarya. Khoroksa swk swngkhe nwng bo kok sadi. Oro tamni sa, norokno tomono khoroksa swk swngkhe, hoda omorokno samung nangjago hwnwi sadi. Tomono nono bo khoroksa swk yesi surwi tongo, ukuluk bwskang kok sai tongo, kebeng kebengwi tongo sadi, ani Jisu ano samung nangjago, bo ano hamjago, boswk hamjakmanai kwrwi, bo bini thwi kwtharno kochokrwi ano hamjakha, bini langmano rwui bo ano hamjakha, bini bahanno swkagwi bo ano hamjakha, bo ani bagwi bigra wng phaikha, bo ano hamjakha bigra wngwi. Sadi. Ta lachidi. Ta kiridi, kubuino sanani. Tamo wngkha, hai hwnwi sama loge logino bada rwnai kwrwi khe ble, a sagrirok swkang baira thangra kha, hakhe Jisu khlai di hwnma haino khlai kha, borok a korai chikra bwsano buma bai baksa tubuwi aborokni sakao borokni ri phinwi, okay, rwkha, hakhe Jisu kasa kha hwnwi sa. Malik tong bwle a gadani, a donkini, a korai chirkani. Hoda samung nangjago hwnwi sakha hwnkhe no kebo bada da rwkha ba? Oh. Hallelujah. Nwng jephuru nini rights no, nini chabi no, nini sathai no, nini khlaithai no, nwng jephuru khlainai, nini sathai no sanai, okay, nini chabi no nwng use khlainai, nini bukhugo tikhlaina nangmani kok no nwng jephuru sanai, aro keboni khomota kwrwi aro objection rwphainani. Hallelujah. Nini chabi Jisu Khristo. Nini sajaknai Jisu Khristo. Nini yapri Jisu Khristo. Nini khlaijaknai Jisu Khristo. Amen. Praise the Lord. Jisu kasakha hinwi sao. Bo jagao a gadani saka kasakha. Hallelujah. Tam korai kwrwi da? Tamo mwsa kwrwi da? Mayum kwrwi da? Teibo special, special animal tong ble? Mayum. Kak khabrumnai korai. Okay. Tong ble teibo mwsarok, singhorok. Mwsano bo samung nangjakya. Bo mayumno bo samungo thepaliya. Okay. Bo koraino bo samungo thepaliya, singhono bo samungo thepaliya, gadano se samungo thepasio. Hallelujah. Chongjak Kaitor bai swngnani nango. Jisu bobono chongkha, gadano chongkha. Nwng ang ba Kaitor bai chongjak. Hallelujah. Kwthwino nakha, kwthangno rwkha. Swngcharni saikha, chukhani khlaikha, hamjakma nwng phunukha, hamjakma nwng phunukha. Nwng swngcharni sai najakha. Aswk kwbangma mal matarokni bisingo gada sai najakmani hai nwng sai najakha. Nwng select khai najakha. Nwng tongthok di. Hallelujah. Mwsa mayum, singho, korai khabrum kwrak, abo hai kwbangma tongo. Kebono use khailiya Jisu Khristo, o gadano se use khlaisio. Hallelujah. Praise the Lord. Aswk swngcharo kwbangma borok tongo, nwng le tangwi tini Jisuno khulumwi manwi tongba, because nwng chongwi najakha. Nwng chongjak category o tabuk. A chongwi naimano nwng sai mankha, nwng abono gosi nakha, nwng Jisuno ano chongo, Jisu ani bagwi thwio, Jisu ani bagwi thangwi bachao, nwng abono poito khlaikha, nwng a chongjakmano accept khlaikha, a chongjakmao nwng khopjakha, a khopjakmani bagwi nwng tabuk chuknohani wngkha. Amen. Hallelujah. Kwthwino nakha, kwthangno rwkha, swngcharni saikha, chukhani khlaikha, hamjakma nwng phunukha, hamjakma nwng phunukha. Hallelujah. Praise the Lord. Khajakni phiyoknani, halok manjunani, nwng le phaikha, o Subrai. Amen. Praise the Lord. Aboni bagwino oro swrwngjaknai chini. Jisu Khristo select khlaikha donkey no, gada no. Hallelujah. Praise the Lord. Nono tabuk select khlaikha. Nono tabuk chongwi nakha, nono tabuk sai nakha, nono tabuk bini nukhungni khlaikha, chuknohani khlaikha, kwthar khlaikha, kaham khlaikha. Amen. Complain rwjaknai mungsa kwrwikha. Hallelujah. Tongthogwi bagrum barsajaknai se. Je gadani kunu value kwrwi tongmani, Jisu ringwi naharkha, Jisu naharwi a gadani value bwswngwi thangkha naidi. Raja se a gadani saka kanani bagwi gadano naharkha. Hallelujah. Chwng nugo advertisement rogo. Jephuru celebrity rok, nayok, nayoki hwnjaknai rok yago twi sao, "O product kaham, o shampoo kaham, o nwngjaknai kaham, o saban kaham." Kwlaisa kheno, wow! Abono chwng use khailai. Because a celebrity, okay, bono nwng sinio, okay, bo khoroksa mung gwnang, aboni bagwi bini kok nwng believe khlaio, nwng use khlaio. Okay. Okay, a celebrity ni yago saban shampoo sokpaima bai saban ni shampoo ni value bari thango. Maybe bono puila a shampoo no kebo use khlaiya, siniya, okay. Phiyaba celebrity ni yago sokpaima bai a shampoo hai khe ba a saban rok borok use khlainani chengo, value bari thangpaio. Hallelujah. O gadani value bwswk mar wngkha naidi. Raja kanani bagwi, a raja chini Subrai Jisu Khristo gadano nahakha, gadani saka kakha, a gadani value bwswk barikha. Hallelujah. Praise the Lord. Nono kebo chennai kwrwi. Nini kunu mwthangjaknani lama kwrwi tongmani, khajagwi nwng ma tongmani, sumsogo nwng kwlwgwi ma tongmani, thwimungo kwlwgwi ma tongmani. Hallelujah. Phiyaba Jisu tini bini thwi kwthar bai nono painamani bai, bo kwthwino mechani kwthangwi bachamani bai, nono a kwthango khopmani bai, nono tini select khlai namani bai, nini value bwswk mar wngkha naidi. Hallelujah. Nini value nwng rang bai khe ta sudi, nini value nwng jaga bai khe ta sudi, nini value nwng nok bai khe ta sudi, nini value nini chakri bai nwng ta sudi, nini value nwng o swngcharni position bai ta sudi, nini value no nwng amo bai se nwng recognize wng sidi, hai khe ba nwng tamni sanai, nwng saiman sidi, Jisu Khristoni bisingtwi nwng belai kheno value gwnang wngkha. Praise the Lord. Nini swngcharni rang nono molbrumni langma rwi da mano ba? Ha, nini swngcharni position molbrumni langma rwi da manno? Nini swngcharni mungsa swk jati hwnjaknairok, mare kiching mapha hwnjaknairok, hai khe ba mungsa swk o swngcharni manwi morokrok, nono mol brumni langma yapharwi de manno? Hallelujah. Nono langma yapharnani khomota o swngcharni khe khoroksani thani o khomota kwrwi. Keboni odhikar kwrwi nono mol brumni langma yapharnani, but Jisu Khristo langmani malik. Tini nono select khlaikha. Nwng bono poito khlaikha. Nwng bo bai kwrwngkha. Nwng borok kwtalo sokpaikha. Mol brumni langma tabuk free of cost nini wngkha. Amen. Hallelujah. Kaitor kaham. Nwng aji namani abo, aboni bagwi kung chukjaknai kwrwi. Hallelujah. Ang Khristian hapna muchungwi hapmani se, ei. No, no, no. Jisu Khristo nono select khlaikha. A Jisu Khristo nini bagwi langma rwphaikha. A langma rwmani bai nini lama tiyar wngkha. Nini bagwi mwthangjakmung swrai swrai wngkha. Je poito khlainai gosinai rokbo abo baithangni khlainai mano. Nini muchungmani baiya, Kaitor already muchungwi ready khlai rwkha, nwng poito khlai gosina simi se. Amen. Hakhe chwng tamo nukha, Jisu kasakha hwnwi sao, gada sakao. Hallelujah. Gadani bwswk value barikha. Jisu nono select khlaikha. Jisu nono, okay, a sumsokni phiyogwi tuphaikha. Nono thwimungni phiyogwi tuphaikha. Nini value tabuk bwswk ma wngkha nwng naisidi. Amen. Luku kwbangma borokni ri lamao bowi rwlaikha. Baksa ba buphang bedekrok tanwi lamao beraui rwlaikha. Jisuno raja hwnwi saimanmani bagwi, malik hwnwi saimanmani bagwi. Hallelujah. Praise the Lord. Ri, sakni ri. Okay, a towel phano wngkhana. Okay. Je pakiri salmarok. Ri rwlaikha lamao bowi. Lai blai tanwi phinwi rwlaikha. Respect rwlaikha Jisu Khristono, borom rwlaikha. Sakni ri se hao bowi ri mannai jat. Bomo hai borom wngkhana bo. Bwswk jora respect wngkhana. Hallelujah. Kaitor kaham. Nwng le nini Subraino bahai khe borom rwi tong? Nini Subrai borom manwi de tong nini aroni? Borok thani rang ri kwrwi ba ri bowi rwlaikha. Okay. Lai blai tanwi, lai blai bowi rwlaikha. Borom respect rwlaikha. Nwng le bahai khe rwui tong? Hallelujah. Nwng bahai khe rwui tong nini Kaitorno borom, nini Subraiyungno borom, respect bahai khe rwui tong? Nwng check khlai di. Nono officer kotor swnam kha. Nini a officer kotorni hoite je manmani income bai a Subraiyung borom manwi de tong? Nwng bono thanksgiving hisabe nwng bono respect rwui tongwi tong? Okay. Nwng khoroksa, okay, belai kheno kokthai kwrwng, kok kholwi sana kwrwng. Nini a bukhuk twi aswk khwnatok kokthai nwng sao, a kokthaio a Jisuni mung ore ongkhor. Nwng a kokthaio a kothoma kaham twi khlaiwi nwng Jisu Khristono borom rwui da tong? Tangole bo samani tongo, "Thangdi swngchar gwnangwi. Thangdi o kothoma kahamno thangwi saidi." Hakhe nwng nini bukhuk twi salbrum kok saui tongo, o bukhuk twi a kothoma kaham ongkhormani bai a Subraiyung borom manwi da tong? Hallelujah. Praise the Lord. Nini jaga kwbangma, a jaga bai khe Subraiyung borom manwi da tong? Hallelujah. Praise the Lord. Check khlai nai di. Nini rangchak kwbangma, a bai khe Subraiyung borom ma de manwi tong? Klaisa kok bai khe a jorao ri bai khe, bong thani ri no tongmo ba, ri bowi borok respect rwlaikha. Tamo nini thani je tongmani, kokthai kaham, yapri kaham, samung kwrwng, rang, officer, kwbangma. Abo bai khe borom manwi tong Subraiyung. Respect bo manwi tong. Oro Jisu Khristo announce khai da saba, "Ei, norok ano borom rwdi, ri khengma, ri bodi bodi, ri bodi." Boro announce khlai da sa? No. A borok bwkha bai khe, okay, borok respect rwlai kha, borom rwlai kha. Hallelujah. Nwng bono tabuk naisingwi tong. Ano Jisu se saya hwnkhe rwdi hwnwi ang tang rwnai sla. Oh. Rwnaisa already rwi rwkha, rwma bagwi nini thani sok paio. Kaitor rwya hwnkhe boron sok pai kha bo swnamnai se bo. Nukjakmani, nukjakya bebak manwi se swnamnai bo. Oro bahai khe nwng ani hwnwi man ba bebakno bo rwmani ble. A bo rwmani aro nino. Nwng bahai khe tabuk respect rwi tong. Nini langma bo rwmani ya diba? O langma bai bini mung lobjagwi to de tong. Nini bukhuk bo rwmani ya diba? O bukhuk bai bini mung lobjagwi da tong. O mokol bo rwmani ya diba? O mokol bai khe, okay, abo hai khe nwng yapri se himwi da tong. Bini mung lobjagwi sa. O yakung bai khe. Okay, nini bwsak bai, nini tomung bai, nini nukhungni sompoti bai, nini, okay, samung kwrwng bai khe, okay, nini kwbangma, okay, je tongmarok bai khe borom bo manwi tong. Oro bororok borok tamni sa borok a korai chirka bwsano buma bai bwsa tubui, okay, Jisu kasaka, a sakao, hakhe borok tamo kha luku kwbangma, khoroksa ya, kwbangma. Borokni ri lamao boui rwlaikha. Baksa ba buphang bedekrok tanwi lamao beraui rwlaikha. Jisuni bwskangni borokrok bai uklokni borokrok hai hwnwi chirikhok laikha, "Daudni sajla no lob di, Subraiyungni mungwi phainaino Kaitor hamari rwthwng, Kaitor lobjak thwng." Hallelujah. Praise the Lord. Verse 9. English bai khe abo hai khe swijak tongo. Tamo, "Praise God for the Son of David. Blessings on the one who comes in the name of the Lord. Praise God in highest heaven." Hallelujah. Hallelujah. Lob laikha borok. Praise the Lord. Kaitor lobjak thwng. Kaitorni mung se kuchuk. Kaitor simi lobjakna joggo. Lob laikha. Chirikhok laikha. Tei tamsa. Okay. Verse 9 o, "Subraini mungwi phainaino Kaitor hamari rwthwng." Hamari. Nwng Jisuni mungwi, okay, nwng yapri se ble, aro hamari tongo. Jisuni mungwi nwng samung khlai ble, aro hamari tongo. Jisuni mungwi nwng yaphar ble, aro hamari tongo. Jisuni mungwi nwng samung khlaio, aro hamari tongo. Hallelujah. Hamari borok Subraini mungo se. Jisu Khristo chuknoha bai swngcharo as a chabi hisabe yapharjak kha. O chabino je use khainai rok, o Subraini mungno je use khainai rok, o Subraini mungwi je yapri sanai rok, o Subraini mungwi samung khlainai rok, o Subraini mungwi yapharnai rok, o Subraini mungwi yapri sanai rok, o Subraini mungwi samung khlainai rok, borok hamsajak. Amen. Hallelujah. Jisu Jerusalem hapkheno town gwnangwi uphla kaphla nangkha, "O borok sabo?" hwnwi borok swngkha. Okay. "O borok Galilini Nazarethni Jisu diyari," hwnwi lukurok sakha. Hallelujah. Jisu Khristono nukkheno uphla kaphla wngkha hinwi sao. Okay. Raja. Without any announcement, without any training. Rajani projarok buphuru chirikhokba order rwjak phuru. Mane jara raj bisingo tongnairok. Training rwjago. Obo hai khlai di, obo hai khlai di. Phiya ba Jisu raja khe jephuru gada sakao kaui thango. Kunu announcement kwrwi. Jotono chirikhok laikha. Kuno announcement kwrwi, ri bowi borom rwlaikha. Kuno announcement kwrwi, chirikhogwi rwchap laikha, mwsa laikha. Real raja, kubui soi. Just trailer si, salsani bagwi se raja wngwi phunugo bo. Abo kuno announcement sara. Tabo permanent ni bagwi. Okay. A singhasono asugwi rule khainani bagwi. Nono ano naphaina phai tongo. Hallelujah. Je Jisuni kechen wngjaknai rok, Jisuni kwplaino nukna thangwi tongo. Bo phan se gwnang hwnkhe tangwi kroso kanta bujak hwnlaio. Okay. Bo phan se gwnang hwnkhe tangwi bo butharjaknani nang hwnwi question khailaio. Hallelujah. Jisu Khristo nini bagwi se abo bebakno gosiwi nao. Tabuk je Jisu phaina thangwi tongo, bini borokno a tiyar wngjakrokno je na phaina phaina Jisu Khristo. Soi raja tamno hwn, a rajani phan bahai bo phunukna thangwi tongo. Nuknai. Hallelujah. Abo trailer siko. Salsani bagwi se without announcement amo se khe chwngsasa chirikhogwi. Okay, borom respect bai kuplung. Permanent ni bagwi phai tongo. Permanent ni bagwi a raja wngwi, okay, chini boss wngwi bo tongnai. Hallelujah. So, aboni bagwino khapang swrangjaknai, tongthokjaknai. Hallelujah. Swrapsani bagwi phano ta mok di. Swrapsani bagwi phano ta wana di. Nwng select khlaijak se. Nwng chukyano Jisu select khlai nakha, nwng tabuk chukkha. Nwng sumsokno Jisu select khlai nakha, sumsok kwrwi kha, nwng nakarjakha, tabuk sumsok kwrwi o se, kwthar o se. Okay? Nwng bemarno Jisu select khlai nakha, nini bemar kwrwi kha, nwng tabuk kaham o se. Hallelujah. Nwng hai komorwi thangnaino Jisu select khlai nakha, tabuk nwng mol brumni o se. Nwng hai bigrano Jisu select khlai nakha, tabuk nwng gwnang o se. Nwng o swngcharo leta pata o kwlaijakni, Jisu nono sai nakha nwng tabuk chuknohani se. Nwng guardian kwrwngwi leta pata wngwi tongmani, nono bwsa khlai nakha, nwng tabuk bwsa se seleng liya. Amen. Kaitor kaham. Phiyaba tam nukjak, jephru, okay, borok rok Khristo o no. Okay, ang pori tong khna di, verse 12 ni simi. Jisu noktharo habwi aroni painairokno, phalnairokno bebakno rwkhlai rwbaikha. Bo rang swlainairokni, okay, table bai pharuk phalnairokni table rokno philwi rwbaikha. Hakhe borokno hai hwnwi sakha, "Ani nok surijaknai nok hwnjaknai," hwnwi Kaitor samani o kok elabago swijak tongo. Yang norok le omono dagait bothop se khlai sio. Okay. O jaga to mondir, hai khe ba nokthar. Aphuru Kaitor borokni bisingo tong phaiya kho. Okay, noktharo. Okay, a swmai bokhok twi khe. A barokma bai khe, borok bai khe Kaitor halok manjui tongmani. Kwcharo media tongo ta. Okay, aro sacrifice tongo, aro ain tongo, law tongo. Okay, a mondiro tam khailaikha, ma, bebsa khai tonglaisio. Rang salai lai, pharok phal lai. Okay, dagait bothop swnamwi tonglaikha. Tabuk a nokthar hwnmani khe bobo sla. A jorao to a nokthar, building nok. Tabuk le bobo. Tabuk khe nini bwsak. Kaitor tongmani nok bobo. Ani bwsak, nini bwsak. Nini bwsak dagait bothop dangwi tongkha, check khlai di. Okay, nini bwsak o swngchar bai phaljagwi tongnai, abo hai aphuru pharuk phaljakma hai, rang swlaijakma hai, abo hai swlaijaknai jar, pharuk phaljaknai jar, abo a category o a tongmungo no nwngbo kwlaijaknai tongkha nai di. Dagait bothop dangwi tongkha nwng nai di. Okay. Swngchar bai mang engage wngjak, abo hai dangwi tongkha nwng check khlai nai di. Okay. Phularok bai komparok bini thani noktharo phaikha, hakhe bo borokno hamrwkha. Noktharo tam tong, kaham tongo. Noktharo tam tong, hammung tongo, kwplai tongo, kwthar tongo. Jisu tongmani se nok, Kaitor tongmani se nok, Phola Kwthar tongmani se nok, o bwsak hwnkhe ba, obo kwthar ya diba? Oro kaham ya diba? Bemar bahai kwplai wngwi mannai ba? Oro tamni sa, a noktharo phainairokno, okay, o komparok bini noktharo phaikha, hakhe borokno hamrwkha, borok hamkha. Praise the Lord. Tabuk Kaitor chini thani-o tongphaio, through Holy Spirit, Khristo, okay. So tabuk a kwplai se tongo, hwnkhe aro tam tong, kaham tongo. Jisu tongmani bai tam wngkha, komparok, phularok, hamwi baikha, ham baikha. Tabuk a Jisu nini thani-o tongo. Nini no bahai kompa sok painai ba, nini no bahai kana sok painai ba, nini no bahai pusok ya sok painai ba. No. Nwng soi jaga tongmani bagwi, right position o tongmani bagwi, nwng abono pokya khe tei buji phlaimang tongmani bagwi nwng saiman di. Mungsa bemar, mungsa swngcharni problem nini thani phaiwi bo raj khlai phai manya, bo raja cha phai manya, because raja tabuk Jisu Khristo se. Amen. Hallelujah. Bono uanama singsa samung khlaima nugwi, nakhe Daudni bwsla no lobdi hwnwi chwrairokno noktharo chirik khoklaima khnaui ochai okrarok tei kerong phwrwngnairok jolijak bai kha. Hallelujah. Hai soi Jisu, soi Malik, soi hamrwnai, soi mwthangnai hwnwi saimanmani ba chirik khoklai kha, lob lai kha. Sabo chajak liya. No dormo khlai tongnairok chajak liya, ochairok chajak liya. A jorani ochai, ochai bolte no mo, tamnai tabuk chwng je ochai abo haya. A jorani a soi Kaitorno surinairokno, a swmai bokhokno maninairok borok. Okay. A Kaitor mani ainno maninairokno borok bo, mo phataniya, borok se chajak liya. Sabono? O soi soi Jisuno twi lobnairokno. Same. Tini nwng Khristono twi kwplai khe lob ble, nwng Khristoni kokno sao, nwng kwplai khe yapri seo, gana gini tam hwnwi sai tong, nwng abono khwnaya seo. Tam phainai, jolijaknai bangnai, nono kebengnai bangnai, nono chajakya wngnai bangnai. Hallelujah. Kaitor kaham. Nwng soi hwnwi saiman khe bagrom badi chirikhok di. Bui chajak yang mani bai abo tamno tongma. Kono mungsa wngya. Hallelujah. Borok tamo salai kha, salai tong, abono nwng khwda khna kha hwnwi borok Jisuno swngkha. Jisu haino sakha, "Ih, khwnao. Norok waisa phano elembakni o kok poriya khudiba? Nwng chwrai khonairokno Kaitorno kaham khe lobna phwrwng di." Yes. Jisu borok bai kagwi tauni kutulwi, okay. Bethania thangkha. Okay. Hallelujah. Tamsa chwrai khonairokno Kaitorno kaham khe lobna phwrwng di. Nini chwrai phwrwngjagwi de tong. Nwng bono phwrwngwi de tong. Swngcharni rwchapmung to rwchabo, game bo thwngna rwngo, bike bo chalna rwngo. Okay. Rwngmani ma, pora bahaino belai mano, 90%. Lobna le rwde rwng. Bo Kaitorno surina rwde rwng. Bo Kaitorni mungno kuchuk khlaina rwde rwng. Bo Kaitorno lobnani sudu si. Okay. Kaitorno borom rwnani bo sudu si. Kaitorno jora rwnani bo sudu si. Bo Kaitor bai halok narakjak da, halok naraknani bo saida man. Ortam saba. Nwng chwrai khonairokno Kaitorno kaham khe lobna phwrwng di. Chwrai khonaya. Borok munisu hwnjaknairok Kaitorno lobnani sina nango. Kaitorno borom khlainani sina nango. Kaitorno khorok bomnani sinani nango. Kaitor simino hwnwi bo gosina nango. Ang manya ani Kaitor se mano. Ang kwthang ani Kaitorni jari se. Ang masai tongmani ani Kaitorni jari se. Ani jari, ani phan baiya. Abo hai khe je bujinairok, gosinanairok, a borok hamsajak. Amen. So check khlai nai di. Nini je o Kaitorni noktharo Kaitor kwrwi wngwi na mungsa swk da habwi tongkha. Ke khoroksa swk da raj khlai tongkha. Oro ba a je pharuk phaljakma hai, abo hai bebsa da choli tongkha. Abo hai kwbangma hamya da choli tongkha. Kaitor kwrwi wngwi lansan nangwi tongkha nai di. Hallelujah. Praise the Lord. Oro malik tongna nangnai. A malik se oro lead khaina nangnai. A malik se kok khna, kok sanani nangnai. A malikni isare se cholina nangnai. Nini isare ya. Swngcharni kwbangma borok kotor kotor sanai nono, "Thut, omo hai computer jugo biyang Bible Saibel, biyang Jisu Khristo," kwbangma saphainai. A je sanai bo nono langma rwi manya. A computer bo nono langma rwi manya. Okay. O swngcharni chamung nono langma rwi manya. O swngcharni rangchak nono langma rwi manya. O swngcharni gwnang nono langma rwi manya. O swngcharni chakri nono langma rwi manya. O swngcharni borok kotor giyan gwnang hwnjaknairok nono langma rwi manya. Langma rwi mannai Jisu Khristo simi se. PKB. Obono kubui, obono final word, obono. Gosiya, gosina naya, bini bepar. Bo gosi wngma bai tamo tong, kubui swlaijakya ble. Amen. Amagwi nwng tini saimandi, Jisu Khristo gadano use khlai mano hwnkhe, nono kwtang use khai maya wngna tongba. Hallelujah. Gadano se samungo thepa hwnkhe, nwng aboni slai teibo tor kukya diba? Relax. Hallelujah. Mungsani bagwi ta wanadi. Lama simi se yapri juda khe ta sedi tei kubun jagao. Khristo no sedi. Hallelujah. Himkha na bre nwng? Himdi. Ang le himkha Jisuni logi. Hallelujah. Praise the Lord. English bai khe tamsa. No turning back, no turning back. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. Hallelujah. Ang kha chongwi nakha, Jisu bai himnai, kiphiliya, kiphiliya. Back gear ta ridi tai. Himkha ble nwng Khristono Subrai hinwi gosiwi himdi. Bono nini sumsokno swkago hinwi nwng poito khlai khena ble arono tongdi. Tei nini decision change ta khaidi. Nini a bujimano change ta khaidi. Bini jarwi no mwthangjak wngo. Swrai swrai wngna ble arono tongdi ta kutuldi. Hallelujah. Kwplai khe yapri sedi. Kaitor nono belai khe hamjago. Amen. So, tini aswk nung siteng, chwng personal prayer jora na laiya ne. Okay, saimandi, Kaitor logi tongo.